Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay iba sa ti Ecclesiastes, Kapitulo 7, versikulo 21. Di mo ikaskaso ti amin asawan dagiti tattao, taamangan no manggag mo ti adipan mo amang ilun-lunod kan ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mareng, addaman ladamagakan ka? Anya dayta? Nadamag ko lang amin daytoy kadagiti agi istorya dito'y lugar tayo. Kat kayat ko ang maamuan ti kinapudno. Anya aya dayta nadamag mo? Apay, pudno ka day ang makidenden na ni Roxanne iti boyfriend na. Nakadamagam iti dayta. Di tangarod kantina, dayta mo ti pagtutungtungan da. Patpatsyamot da kita? Ay, awan laam mo da nga aramidon, no di ti pirjen da ti pada da tao. Ay, sapay ibagbagada a pamilya do gayam jay simurutan na. Isumot gayam asaan ko na makitkita ni Roxanne nga agaw awid dito'y balayo. Oy, Meryl, lunch breaken. Tumakder ka ditan, tamapantamanganan. Kumikita man ang dagiti office mates ta dita bangir nga office, oh. Aywan, apay man nga tan. Agkit-kita daman siguro na iti ipulong da kan ni boss. Ay, dagitapay matikunam. Ay, apay dagita at tao. Awan samit maaramid daan na saya at itibiyag na. Hoy, ladies! Anyang itararamidin nyo dita? Umay kayon! Tayin-tayon mga ijay kantin. Saan kami amapan mangan ijay kantin? Ay, wen, ijay kami laangan turo-turo amapan mangan. Taapay manen? Ay na! Isal-salumi na yung manen da kita pagbagiyo. Ay, pag-iistoryaan da kamin sa manen dagiti office mate kayo. Wen nga rod, kita-kitaan da kami kat. Hala, sumurot kay kidi kanya akon, ta ibagak ti ibagbagada. Dakay pailaan doon ti makamoy ti lunch ko itangal daw, ah? Sapay nangi na dito'y nangipanam kada kami a restaurant. Ay, Ala, saan na bale? Takasusweldo tayo mat idikalman. hoy, ayaban yung jay waiter a pogi, ta-order tayon. O sige, ibagam nga rod kada kami, dagiti ibagbaga dagiti office mates mi kada kami. O, nagkari ka nga ibagam amin kada kami. Kat isumat, ibagak amin tapno maamuan yun. Naawa nanak itiganas ng agtrabaho. Gapo kadagiti nangag ko kini Ronald. Pudno nga ta amin dagiti nga imbagbagana. Day tamat nga ro ti pampanunutak. Agasam man, oray gayam pan nakaladla daw ta iti trabaho. Dakkel nga isyo kadakwada. Ay, sapay ka na yun nakamala daw asumrag. Kasanumat ngamin asaan ta amala daw. Kat nagadayumat dya boarding ta dito'y office. Kan, kasta unay ti traffic no itibigan. Wen nangruna itan, tatartarimaanan da dya National Highway. Ay, isyo pa'y gayam kadakwada ti kinalukmag ta. Wen nga rod Angam, anya ko mga iti bibiyang dagita at tao no nalukmag ta. Pati pimples ko, pag-iistoryaan da. Katsyak ngay, double chinak ka no. Makaparurod. Amin gayam, madlaw da. Ket tidakes na, dayta ti pag-iistoryaan da no kasta nga aguurnong da. Agawid aksan? Anya nga agawid da sasawam? Kasla saan ako na makapagtrabaho. Gapo kadagiti nangag ko. Saan nakasumrak inton bigat? Agawid akman, tapno mailiw-liwag ko ti sakit tinakam ko. Kasano akmat ngay? Inton sumarunukan ton nga agabsent. Umuna akpay, tani. Permiti stress amarikrik-nak ita. Sumro pa yan ti migraine ko. Nay, Roxanne,
Kalat kamot ang nagawid. Ay, makapa-stress iti trabaho nanang. Umayak man ang ginana. Paka-stressam kumakat agtugtugaw kayo laang mati di opisina, yo. Pudnong agtugtugaw kami laang. Ngam kasla kami agaw-awit itinadagsen abato. Gapo kadag iti makapa-stress akatrabahuan mi, nanang. Sa bagay, nasaya at matket di ta nagawid ka. Tayo din na minsan, imay dito yung balay ni Antim Trining. Anya man ang tiim may impadamag dahi ta chismo sa akabsat yu. Amom ka day, agdandan na kayo gaya man iti boyfriend mo nga ada asawa na. Anya? Ay unay mat dahi ta adamagan, nanang. Ay, iso ka nun ti damag dito yung lugar tayo. Pudno aya? Nanang, nabayagan ang nag-break kami kin ni Kenneth. Iso ka no asaan kan nga gaw-awid dito yung lugar tayo. Kat, agburbur-di nga. Apay akas tanga iti bagbagada. Apay, pudno aya a pamilyado ni Kenneth. Iso nga rod anakiwin na swasakan kwa na, nanang. Tanaamwak nga addan pamilya na. Ay, unay matanda kita akaroba. Tila istoryaan da. Ay, amomatan anapalaw-lawan tayo kadagiti chismosa. Kunak no makaina na at tanagawid na. Ad damit gayam ama istresak dito'y balay. Oh, Meryl. Apay nga absent di gayem mo, eh? Nagawid nga min. Ay na, amom na niya tibagbaga dagiti office mates tayo at chismosa. Anya manan? Nag-date da kano ka ni Kenneth. Kenneth? Ay na, duwagayam ti anak day jay. Sa bali pa'y ababae di may isa. Kita man lang agpay so ti chismisan niya. Apay, saan ka di apudno ti imbaga? Ay na nabayagan anagsina da Kenneth kan Roxanne. Os? Apay nga ibagbaga da kita office mates ang nakita da ida nga agdi-date iti park? Ay, daytan ti jak mo. Nagsinublan da nga ta. Kat binagbaga akmat ni Roxanne aliklikan na dahi siya alalaki. Wah, see? Di mo pa unay am-am mo, jagayem mo. Kasi nuno may agreklamo ti asawa na. Maamwanan ang makirerelasyon ni Roxanne iti ada asawa na. Ubayak man makikapay, maring. Mabiit laang ta ibagak ni Roxanne nga agtimpla. Nagawid ni Roxanne. Agsubliman kay din Ay, nasayaan mat, takasaritak man. Ay, Jack kaya dagiti bang mangag kong istoryaan di ta kantina, may papankan kwa na. Wen tapno malawlawagan ti amay. Lumagasa ko mga agkape di ta kantina. Nga may dinangag ko ti pagsasaritaan. Ti malikuda ko na, tamok at chismis manan day jay. Ay, wen nga rod, uncle. Kung kumpormimat nga istorya ti agwarwaras dito'y lugar tayo, manipod awanak. Kasla nga may niti may sa akayaw, no ando ti bunga na. Kayat da abarsakin. Agpuno ka man kanyak, anakan. Puno ka day, timang mangag ko ama ipapan iti dayjay a boyfriend mo. Saan na pudno day ta, uncle? Imbreak ko ni Kenneth, katawanan komunikasyon mi. Nasaya at matnukas ta. Asikan tinang liklik, iti pakadadaelan ti biyag mo. Diyak man amo, no apay akay kayat daklat ta nga iaramidan iti istorya. Kat diyak mat idaan anuan. Amom, Roxanne, mabalin na maimpluwensyaan ti panunot mo. Kadag iti mangmangag mo asayang guseng. Mabalin ang madadaal ti kinatao ma. Wanang kal, mamati ak iti dayta. Iswati rumbang nga aramidem. Liklikam langan adenggen. Ado dagiti nasasaya at nabanag, mabalin mo adenggen. Saan kat adagita ang makadadaal ken ka? Wanang kal, kat agyaman ak iti dayta apang magbagayo kanya. Tinasken, awan ti mading aramidem iti padam a tao. Bayam lang idang agistorya, kontrakan ka. Ay! Si kakadiday ta, Roxanne! Ni, si ka talaga, Ronald.
Siyak dito siyempre. Ay na, nagpapukis ka ngamin. In fairness, bagay mo ti barbaro a hairdom. Agyaman na. Ay, nagsapa ka asimrek. Wen atap no sa andak nga intrigaan dagiti office mate tayo. Sinapsapa kung tinagriing tapno oray traffic. Saan nakamaladaw? That's my girl. Ala, agtrabaho akon. Tama nga no addan tumanon nega nga ibaga dagiti daduma dit na. Okay. Kasla aglaladutak nga agtrabaho. Danda ni Jack pa yan kayat ti sumag. Taapay manan. Kasano? Saan lata sumardang dagiti office mates ta asumanao? Ay, madan. Ay na, saan ka ngamin nga agpa-apekto? Apay adanggam ngamin dagiti ibagpaganda. Saan kan nga apektado, friend? Kat no si kati kaaduan na ngayon intrigaan da. Saan itan, friend? Jack itulukan adadaulin ti asino man tinapintas ng estado ti panunot ko. Ha? Si kakadinday ta, Roxanne? Amom no anya ti rumbang adenggan ta? Dagiti napipintas abambanag. Dagiti positibo. Nagbasbasa kan samat ka dagiti articles Iso akasta ka ita. Katun nasaysaya at laangan dayta. Ngamjay agdengag ka dagiti makapaliday nga istorya dagiti sabali. Isumat lagayam nagpapukis ka pa yan. Saanin nga atidog ti buok mo. Tapno saan da nga ibagbaga akas laak bakit. Kan, nasapa ka pa yan asimrek. Nagkunamat. Ni Ronald. Day tatimpasabat na kanyak itay simrekat. One friend. Simple lang ang mat. Maturo ka iti masapa. Tapno makariing ka mat iti nasapa. Sige man. Tuladak man mo't day tangar aramidam. Tapno masapa akmat inton bigat. Mareng. Nagawid gayam ni Roxanne. Wan, imay mo't imiliw Nakita kayo kade? Adak, ijay kantina, idi nagkita kami. Iso ngamin, ti pag-iistoryaan da. Anya man ti isyo may papankan kuhanan. Ay, jay nga rod pan nakidan nana. Ay, jakmot ten nagdamag kan kuana, taamok nga agap apura. Saan mo't ngamin apod no dayta, maipadpadamag? Ay, una yun Ay na, di mula mo. Apay, inal daw ay makitkitam ni Roxanne, tapno ammom dagiti aramidan na. Nasaya at ababae ni Roxanne. Patsyak amas pilyen na ti agaramid iti nasaya at ngam ti maday. Sabagay, kas maobserbarak kat saan nga apektado ni Roxanne kadagita at chismis. Tay dilimbabas ije kantina, nakaisampay anang payapay kada kami. Saan ka di arumbang akasta ti reaksyon na? Ay kunak no umay na pagsasawan, kan ipungot-pungot dagiti chismusa nga awan maaramidan na. Saan akasta ni Roxanne akaanakam? Ala, bayam dagita chismusa, no kasta ti pakaragsakan da. Roxanne, apay ngay, nagadumat a paperworks nga intadakan ka nga aramidam. Wan nga rod. Kasano nga ta malpas ko dagito Feeling damat kat Wonder Woman ka. Ay na bay amon. O may kamankit di ta pag tinulungan ta. Tulungan ka? Katun tamo kastoy matlaang ti aramidan daken ka. Kat inton mapasamak day ta, tulungan kan tumat. Ay, wanan niya. Naskan lang agtinulong ta. Tapno mabibiit amalpas. Wen, ag-overtime tan. Wen O sige, rugyan tangarudan. Tultulungam gayam ni Roxanne alagpasan ti trabaho na nga intadakin ko ana. Wen takaasi mo tigayam ko no baybay aklatan. Ay na, baybay amon nga aramidan na nga agmaymaysa. Taapay mo't. Kano kakadakas na kita ibagbaganakin ka no nakatalikod ka? Ha? Kas kumaitian niya?
Kwa kano, imot ka agayem. Ibagbaga na ti kasta? Ay na, kanayon si ka. Nabayagan nga kadkadwa kami. Nabayagan nga gayam kami. Ang kasta lagayam ti ibagbaga na itiliklikod. Ay, bad friend day jay. Iso ano siya tisi ka, di mong tutulungan. Bay amarigatan, tanusan na amalpas day tatrabaho na, ikatanda adagos. Saan ako nga overtime pa Roxanne? Ni, taapay. Di na kun kayat atulungan. Masapul ngamin nga agawid kadagos. Sapay malmalpas tandag ito'y paperworks ko. Kabailam nga ilupas day ta. Kunak man, nulagpasan ta. Sige, agawid ako. Ni, apay nga takal na at anagbaliw ti panunot ni Meryl. Anya tinapasamak kan ko na. Ay, kunak man no ag-overtime ka akadwam ni Roxanne. Agawid ako. Anya, naka-Ameriskan. Usar na ka lang dahi babae. Wen nga rod, agyaman iti panang ibagam kanya ka. Di adan kadwa nga agawid. Bayam ni Roxanne, makaamu iti biyag na. Hello? Roxanne? Oh, Meryl, tinga tirabi ka nga umawag. Apay ngagsangsangit ka. Intaray mininanang mi ija ospital. Anya, kasanon. Sa anak pa asumrag enton bigat. Mabali na si kapay lang ti mangilupas ka iti trabaho. Ay, kato na. Sure. Di ka madanagan. Bantayam lata ni nanang mo. Si kamat lagayam ti makatulong kanya. Apay, adda ka di sa bali anam na maam. Kunak no matulungan nak ni Ronald. Ni Ronald? Ha? Ay na, friend. Kasla di mo ammo ti ugali day dya abakla. Amom, nasaysaya at aliklikan talaangan ti makigayam kan kwa na. Tasaan anasaya at dagiti ibagbagana. Wen nga rod kayat na adadaulan ti panaggayam ta. Kayat na adadaulan? Wen, istorya at tukan ka, into nagsubliak iti trabaho. Sige, friend. Urayak ti panagsublim. I started to cry. Ay, girls! Kumusta kayo, Busy kami ka ni Roxanne. Pudno data. Kas makita mat. Nagado ti paperworks iti lamisaan ni. Ay na, ada ko maibaga kada kayo. Saan mo ko man asabidungan ti panunot mi? Naragsak kami ka ni Roxanne. Kat di min kayat adenggan no anyaman dagiti ibagam. Nagkikiljoy kayo? No negative data nga umay mo istoryaan. Bebe amon, ingkalaangan istoryaan ka dagiti office mate tayo ang mahilig amang perdi iti padada at tao. Panawan kay manlangan? Ay, kayat na adadaulan ti panaggayam ta. Angam, saan tamat nga itulok, friend? Una, friend, ita, amutan ti pudno nga ugali na. Liklikan adenggan dagiti dakes asasao. Tamakadadaal iti nasaya at apanaglalangan. Liklikam met asarsaritaan ni kaarubam tapno naan nayas latta ti inkay panaglalangan. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.